Ima di apala di sadari on, ima naung manjalo pasupasu sian Tuhanta, parbagason sian Tuhanta, suang songon i adat na hombar tu sihabatahonta. Disi hamu pahompunami, dison ro do hami sian bona tulangmuna, ima na laho pasahathon holongnami tu hamu. Huboan hami do nangkaning songon boras pir ni tondi, songon natuatua ma dohononnami tu hamu pahompunami. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma inna tondi pahompunami, lujuluju ma na pangomoan. Emma tutu. Suang songon i. Suang songon i ima tu berenami manang amangborunami. Ima dison nuaeng ro hami sian tulangmuna songon pasahathon parbue ni holongnami tu hamu amangborunami. Jadi di siala ni i, huboan hami dison songon ulos na hapal, asa hapal nian pintanami ma on tu Amanta Martua Debata. Anggiat nian tu joloan ni on torop angka pansarian ni pahompunami on. Iya, oke. Suang songon i ulos torop rambu, asa anggiat nian torop maribur, ima angka pinompar di amangborunami. Jadi amangboru, dison songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, tintin ma na tinopa, bulu godang ma las ni ruma. Ba tung pe annon songon i ulos na hubelean hami ima tu pahompunami, parhitean ma on tangiangnami tu Amanta Martua Debata, anggiat Tuhanta Debata manggohi pasupasuna. Emma tutu. Dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni onan. Badan ni pahompunami ma na so laos sirang, ba tondinta i ma marsigomgoman. Sahat ni sitolu ma sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sai totop ma diramoti Tuhan. Ramoti Tuhan. Songon i ma hata sian hami bona tulang. Jadi parjolo sahali tu pengantin mate. Jadi di hamu keluarga baru. Molo keluarga baru, molo di bahasa Batak didokkon sohot, so sian haposoon, hot di hatuaon. Jadi kalau tahu bahasa Batak ya? Tahu ya? Oke. Jadi nggak apa-apa, saya campur bahasa Indonesia juga nggak apa-apa. Jadi kalau keluarga baru itu dua hati satu pikiran. Itu harus dicamkan itu. Dua jantung satu denyutan. Ya, jadi mudah-mudahan keluarga kalian keluarga yang diberkati, menjadi keluarga role model. Artinya keluarga yang pantas diteladani, yang pantas ditiru dari keluarga-keluarga yang lain. Jadi dison ro do hami sian tulang rorobot, ompungmuna, naeng pasahat parbue holongnami. Songon parhiteannami ma on mangido tu Amanta Debata. Asa ganjang ma tutu umurmuna jala songon na didok ni situatua, asa andor hadupka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu keluarga baru, pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Jala muse didok natuatua do, arirang ma di ginjang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma dohot holong ni rohamuna ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean, tongon di rondang ni bulan. Sai sahat ma tutu hamu leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean, sai tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Jadi pinasahat ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta di sude denggan basa dohot asi ni rohana. Boi hita marpungu di bagasan tingki on, i ma na marlas ni roha keluarga ni amangborunami, na marhasohotan berenami apala di tingki on. Amangboru, au sebenarna anak ni tulangmu nama. Alai ala arga hami di bere ni amangboru, diundang amangboru do au. Mauliate ma di na diparsangapi amangboru au. Ba di bagasan tingki on hubereng namboru hurang sehat. Asi roha ni Tuhan, ndang adong do na so boi tarpatupasa. Tanganna na marmulia i ma mangumpat sahit sian pamatangna. Nang ho pe amangboru, jaga ma kesehatanmu. Di bagasan tingki on mangoli manang na hot rumah tangga sada anakmu. Manambai umur ma on di amangboru, huhut manambai sangap dohot manambai hatuaon. Songon i hata ni umpasa ma dohononku. Dengke na murudurudur di bondar ni gadugadung. Tuhanta Debata ma na mangalean ganjang ni umur ni amangboru, mangihut ma las ni roha, songon i nang angka pasupasu. Songon i ma nang di ho boru, si Yesi boru Saragi. Nunga dipillit ho pahompungkon na gabe sisondukonmu dongan saripem. Jadi, aha pe kekuranganna, tutupi, manang na sadia balga, seberapa besar pun jurang kekurangannya, saat kau masuk di dalamnya, maka itu akan tertutup dan akan tidak tahu orang lain. Sehingga keluarga kalian akan dilihat baik-baik saja. Simpel, holan i pe sidohononku tu ho. Songon i ma nang di ho pahompu. Bere. Tong do songon i dohononku. Aha pe kekurangan ni borungkon, sebesar apa pun jurang kekurangannya, saat kau masuk di dalamnya, maka itu semua akan tertutupi dan tidak kelihatan sama orang lain. Amin. Keluarga kalian akan dilihat orang baik-baik saja. Saya yakin kalian sudah cukup dewasa, sudah punya kesepakatan sebelumnya bahwa dalam membentuk rumah tangga, kalian akan saling menyayangi, saling mengasihi satu sama lain. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, hatop ma dipasahat tu hamu songon parbue ni holongmuna na dua di tongatonga ni keluarga Simatupang saluhutna. I ma hata sidohononku, mauliate ma, tambai abang ma. Mauliate ma di Tuhan, i do tutu di amangboru nami, ro do hami tulang, i ma sian punguanta Patoguna Sektor Tanjung Piayu, ala sipardohot do hamu di tongatonga ni punguan ni tulang, i ma punguanta. Dison naung do huboan hami ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna amangboru. Torop ma pinomparmuna. Sai dilehon Tuhan ma di hamu angka rejeki tu joloan ni ari on dohot angka kesehatan. Emma tutu. Tu pahompu nami, untuk pahompu kami, tadi telah menerima sakramen perkawinan dari gereja Tuhan. Menjadi keluarga baru. Udah banyak tadi firman Tuhan diberikan oleh pendeta. Kiranya itulah modal utama di dalam awal menjalani keluarga. Ini masih awal. Sebagai pesan tulang, ompung, baiklah marnatua-tua dohot marsimatua. Itu yang paling utama dalam hidup kita. Molo tamiang nami sian ompung, sai hatop ma hamu dililiti andormuna. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, horas ma hita saluhutna diparorot. Emma tutu. I do tutu pargual pargonsi. Santabi tulang. Oh. Mauliate ma di hamuna tulang nami saluhutna, hulahula nami, tulang nami sian ginjang sahat tu toru, sahat toru sahat tu ginjang. Di bagasan partingkian on tulang, molo tung pe ndang boi tanganmuna marbungabunga hubaen hami pargellengonmuna, asa songon hata ni situatua ma tutu dohonon nami, ndang sundat bulung ianggo so sangkot gabe palia, ndang sundat somba ni uhum, nata pe so sadia tarpasahat hami tu hamuna hulahula nami saluhutna, uli las ma rohamuna, songon i ma sian hami pargellengonmuna, boti ma.